Croeso i Blwyddyn 11, Uned 4, Dwyradd, Sylfaen, Adweithiau cemegol ac egni. Dylen ni dechrau gan diffinio adwaith cemegol. Dyma adwaith lle mae'r strwythur ionig neu foleciwlaidd yn cael ei aildrefnu. Mae yna dau air o terminoleg sydd angen arno ni, exothermig ag endothermig. Mewn adwaith exothermig, mae egni yn cael ei rhoi mas. Meddyliwch am y gair exit. Meddyliwch am person yn rhoi egni mas o'i lygaid fel alchalwr tuag at thermometer. Bydd y tymheredd ar y thermometer yn mynd lan, oherwydd mae egni yn mynd mas o'r adwaith. Ar gyfer adwaith endothermig, mae egni yn mynd mewn. Meddyliwch am y gair entrance. Y tro yma mae'n archarwr yn amsugno egni mewn oddi wrth y thermometer, felly mae'r tymheredd yn mynd lawr. Mae rhaid ni gallu llunio diagramau egni. Mae rhaid yn dangos egni gres ar yr ychelyn Y a llwybr yr adwaith ar yr ychelyn X. Ar gyfer adwaith exothermig, mae gan yr adweithyddion mwy o egni na'r cynhyrchion oherwydd mae egni wedi cael ei colli i'r amgylchedd. Mae'r llinell mewn gwyrdd yn dangos newidiadau mewn egni wrth i'r adwaith parhau. Y gwahaniaeth mewn egni rhwng yr adweithyddion a'r cynhyrchion yw'r egni sy'n cael ei ryddhau yn ystod yr adwaith ac mae'n cael ei ddangos yn y llinell glas fan hyn. Yr isafswm o egni sydd angen i adwaith ddigwydd yw'r egni actifadu. Mae hwn yn cael ei dangos ar y graff fel llinell rhwng lefel yr adweithyddion a brig y graff. Mewn adwaith endothermig, mae gan y cynhyrchion mwy o egni na'r adweithyddion oherwydd maen nhw wedi cymryd yr egni yna o'r amgylchedd. Mae'r newidiadau mewn egni yn cael ei dangos gan y llinell gwyrdd. Eto mae'r newid mewn egni yn y gwahaniaeth rhwng lefel yr adweithyddion a'r cynhyrchion. Mae'n cael ei dangos gan y llinell sydd mewn glas fan hyn. Mae'r egni actifadu yn llinell o lefel yr adweithyddion i brig y graff. Eto, yr egni actifadu yw'r isafswm yr egni sydd ei angen mwyn i adwaith ddigwydd. Mae'n posib cyfrifo faint o egni bydd yn cael ei amsugno neu rhyddhau yn ystod adwaith cemegol. Mae torri bondiau yn endothermig. Mae'n cymryd egni i torri bondiau. Mae ffurfio bondiau yn exothermig. Mae egni yn cael ei rhyddhau o'r ffurfio bondiau. Mae egni'r bond rhwng dau atom o hydrogen yn 436 kJ pob mol. Hynny yw, mae'n cymryd 436 kJ o egni i torri pob bond mewn mol o moleciwlau hydrogen. Mae hefyd 436 kJ o egni yn cael ei ryddhau o'r ffurfio y bondiau mewn mol o moleciwlau hydrogen. Mae'r gwerthoedd yma yn gwerthoedd cyfartalog, felly mae'n posib ffeindio gwerthoedd eraill mewn llyfrau gwahanol. Os ydym ni'n llunio fe mas, ni'n gallu gweld bod 2 bond hydrogen yn cael ei torri, ac 1 bond ocsigen i ocsigen, a wedyn rydyn ni'n ffurfio 4 bond o H. Mae'r gwerthoedd ar top y tudalen ac mae'r hafaliad ar y gwaelod. Mae'r newid mewn egni yn yr egni mewn tynnu yr egni allan. Wrth ni mewnbynnu'r rhifau mewn i'r hafaliad, mae yna 2 lluosi 436 a wedi adio i 498, sef gwerth ocsigen. Ac o hyn, rydyn ni'n tynnu 4 lluosi 463, sef egni bond yr OH. 2 lluosi 436 wedi adio i 498 yw 1370. 4 lluosi efo 463 yw 1852. Wrth ni tynnu yr egni mas oddi wrth yr egni mewn, ni'n cael ateb, sef -482. Mae'r meinws yn bwysig oherwydd mae'n dangos ei bod yn adwaith exothermig. Mae'n negyddol oherwydd mae egni wedi cael ei colli i'r amgylchedd.